esimerkiksi olla olemassa. Пацаны, идите, ты молча. О, не бабара шалтан. Или салал, филости. Hoidsin seda tõuku tal nina juures täpselt seal all. Vast veealusest on näha. Ära ta ei läinud kuhugile.
kui on ahven, siis on hästi näha vee all, et kui tuleb, siis ta võtab kohe või siis istub natuke selle tõugu juures ja siis võtab suhu selle ilusti. Aga kui siig on, siis tavaliselt siig kas siis võtab kohe või kui ta mööda paeb, siis ta ujub tiiruga tagasi ja siis võtab uuesti. Siis peab kogu aeg niimoodi ongi hea niimoodi kõhule alle vaadata ilusti või siis pingi peal näeb kah, et kui see tõuk ära kaob, siis saab kohe tõmmata. Maha magas, siis võib siig selle suust välja sülitada. Jääd ilma.